Hello, family members, Happy New Year. Welcome back to my YouTube channel once again. Moi aji bi andi para Naga jati karne revelation dibo koa para he Faith in Action te ahi kena ase de. Etu para tai ke time dibo. Last tak skip nokorna aro subscribe kurna sabi de koi kena request kuri ase. Thank you so much. Isor ke poila dhanyabad di ase. Aji first Sunday laga 2024 laga sal laga ahina punchibo dia laga din laga loina kiman jon etu ama laga channel te sa ase, sob manu logote, sob dunia manu logote bi New Year laga naam pra salam janai dia ase. Isor laga blessing laga bhal kuribo. Aji bi Petro atma pra janai dia laga kotha bhal kuribole ase. Atma pra janai dishe. Aji sal laga majo te Isor pra janai dishe, bacha khan laga thaka khan sob ke bacha khan laga hohai kuribole rasta etu dikha dishe. Matthew 19 laga verse laga 13 te dikha dina bacha khan sob jama kurina thaka dikha dishe toh matlab toh ki ase, Isor logote mangishe janai dishe. Bacha khan 10 to below, 10 years laga niche te thaka khan bacha khan dangor laga bimar, hawa biya mara laga ahibole laga rasta dikha dishe. Pabitro Atma pra janai dishe, kiman tu bacha thaka manu ase, ama baba khan pra hohai kuribole karne rasta kuribo lage. Baba khan pra kamjor hobo pare, hoile bi ama khan pra bacha khan ke kinaka bachibo etu rasta janile aro bisarile bhal hobo. Fasting 3 days bacha kiman thakia laga ase, chutu chutu bacha khan laga opor te ki bimar laga ahibole ase, ami kobo naparile bi Isor tu jani ase. Tai pra janai dishe, bimar laga duita kisim ahibole rasta hobo koi ase de. Sas laga dukh pai kena ajan ajan laga bacha khan laga sas laga dukh pai kena pneumonia nishina eneka laga hoina aro bi bek jabo, bomi kuribo, duita kisim bimar alak alak bi ahibo pare, hoile bi duita laga bimar dangor ahibole rasta dikha dishe de. Biya atma Satan pra dunia te hawa biya mari kena bacha khan laga mura, bacha khan laga dukh dia laga hawa biya maribole ahibole ase koina janai dishe. Dangor laga Isor laga morom hoa pra aman ke janai dishe, sob ke janai dia ase, bhal kuri ase. Bacha khan laga opor te bimar dangor laga ahile bi bachibole fasting chula bi ghor te bi kuribo bhal ase, hoile bi manu laga prathana lagia laga bi thake. Sob ke fasting chulabole 3 days tu ama khan pra bacha khan ke baba khan pra chaya kuribole rasta kurile bhal hobo. Psalms 91 laga te he Isor atma pra chaya kuribole rasta bisaribi koina janai dishe. Aro bi ekta main ekta aro bi bishi Khrista manu khan pra na jani kena jani kena bi golti kura laga thaka aro bi dangor ekta revelation dishe. Isor atma pra janai dia laga kotha he koi dia ase. First tu ami Bible verse laga first koi dibo. Saint John 16 verse 13 te ase. Pabitro Atma toh ketia visit kuribo, tai ahina janani dibo, tai pra news tu dina aman ke kobole diye. Manu ichha para nokobo, manu mangso ichha para nokobo, tai ki koi etu hi bhal kuria janai dia laga ase, koina toh janai dia ase. Aro Amos 3 verse 7 te koishe, poila bi bishi hari kena ahi ase. Ki hobole ase, age pra he Isor pra tai la bisas manu khan ke, tai laga servant khan ke, na koi kena eku kam nokore. Tate Amos 3 verse 7 te puri jabi, tate pra pabo. Ezekiel 3 verse 16 te purile, warning laga dia laga bi, bhoi laga kotha toh koi dibi. Koi kena namanile, nijo he noksan hobo. Aro manya khan toh, kura khan toh, bacha laga rasta kure. Etu he Bible verse laga toh koi dia ase. Praise the Lord. Etia janai dibo, bacha khan laga toh Proverbs 22 verse 28 te etu laga puribi. Etu toh, sorry. Proverbs 22 verse laga 28 te koishe, aro bi Proverbs 23 verse laga 10 te bhal pra puri kena sabi de. Khrista manu khan, Isor manu khan pra manu laga mati chuchi kena lua, manu laga boundary rasta, mati laga boundary hali kena thaka toh, baba ma khan pra boundary rakhi dia, forefather khan pra rakha khan bi, etu khan churu kura laga hisab te, manu laga mati chuchi kena lua, manu laga boundary phelai kena, nijo khushi khushi pra etu khan chua, manu laga mati lua toh, Dangor pap ase koi ase. Etu nokoribi koi ase. Mati loi kena thaka khan bi manu laga jaga lua toh jani ase. Najana nohoi, jani kena kuri ase. Etu khan oppose kuribole bhal rasta bisaribi. Mura manu bi ahibo. Ghor te mura laga bi aha, bal bacha khan logote ja laga generation te pap toh ja laga, curse pa laga, kura laga nokoribi koi ase de. Mati laga manu laga 1 feet hoile bi, 1 inch bi manu laga jaga ase koina, mati toh bana manu toh Isor Jehovah ase. Tar para malik ekta rakhia laga he, malik hua laga ase. Tai laga hat para bana laga malik ekta laga hobole dia laga toh, manu laga mati lua khan, manu laga boundary laga loi kena eneka kura khan toh nokoribi. Isor manu khan, bisas manu khan, Isor ke bhoi kurina etu khan toh oppose kuribi koi ase. Mati lua laga jaga jaga bishi Isor dikha dia ase. Eneka nokoribi koina Bible laga he bon kuri ase. Bible kotha toh saina etu laga kam toh nokoribi. Aro Proverbs 23 laga te aro 10 te koa toh, papa murishe, papa ma murishe, bacha khan ke mati ghor rakhi dia, thon mati rakhi dia, etu khan mati bi chuchi kena lua. Dukha manu khan, ama papa nathaka bacha khan laga mati khan bi, thon mati bi chuchi kena lua khan bi, family khan para bi eneka nokoribi. Tai khan laga toh tai laga he hobole dibi. Tai khan laga mon biya kuri dia, mon bhangi dia, etu pap ase. Sob ke etu Isor atma janai dia para janai dia ase. Isor laga kotha toh loina kuri sabi, manu laga mati lua, manu laga thon mati lua toh nokoribi koina janai ase. Praise the Lord. Praise the Lord.